Gua penguasanya. Kalau aku sama Mimin gak mau bayar gimana, cuy? Mendingan lu pergi cari pangkalan lain. Iya, cuy. Sabar, cuy. Pergi! Pergi! Nyak, kalau kagak suka jalan-jalan, lihat dulu yang bener. Nomor siapa sih? Ini kan nomor Sinta. Sinta tuh mantan gue, tapi gue udah putus 6 bulan yang lalu. Lo dapet dari mana? Dari Laras. Laras dapet nomor Sinta dari? Dari Sinta yang suka ngirim SMS kaleng ke Laras. Nuduh Laras ngerebut mas ini dari dia. Kopi susu, Pak Ji. Iya, bentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Azan. Kopi hitamnya satu, Pak Ji. Iya. Kopi susu aja, Pak Sopyan, biar sehat. Ah, enggak, Mas Jan. Saya kopi hitam aja. Emang dari mana, Pak Sopyan? Oh, tadi habis belanja di pasar. Terus makan bubur di kaki lima. Nah, sekarang saya mau ngopi di warungnya Pak Haji. Wah, Pak Sopyan udah mulai gaul. Maksud Mas John gaul itu apa? Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia edisi ketiga, yang diterbitkan oleh Departemen Pendidikan Nasional. Pak Sopyan, ya? Udahlah, nggak usah dijelasin. Pak, jangan. Pertanyaannya aku cancel. Iya. Dari Gunung Merbabu ke Teluk Bayur. Ibu-ibu, sayur. Bu Tuti. Bang Udin mau beli sayur? Kagak. Lu gimana toh? Tadi manggil saya tapi kok kagak? Bu Tut, lihat nyak saya kagak? Oh, kalau nyaknya Bang Udin, tadi saya ketemu. Terus saya tanyain, nyak mau kemana? Terus nyaknya Bang Udin bilang mau ke rumah Mai, gitu. Terima kasih, Bu Tut. Sama-sama, Bang Udin. Jadi begitu, Pak Haji. Sejak awal buka sampai sekarang, yang makan di restoran saya orangnya itu-itu aja. Ya mungkin karena berdekatan dengan warung besar dan terkenal ya, yang harganya juga nggak terlalu beda dengan harga di warung saya. Nah, kalau hitung-hitungan di atas kertas, saya itu udah rugi besar. Dan saya udah pengen tutup aja itu warung. Tapi istri saya bilang, jangan, bertahan aja dulu. Iya. Pak Sopyan, aku punya usul, Pak Sopyan. Usul apa? Gimana kalau Pak Sopyan jual lauk sama nasinya lebih murah daripada restoran sebelah? Wah, itu sih sama artinya saya bunuh diri, Mas John. Pak Sopyan, aku nggak ngajarin bunuh diri loh. Jangan frustasi. Iya. Makanya, Tin, gue bilang, mendingan lu ke pengajian barengan sama gue. Di pengajian kan banyak teman, banyak kegiatan lagi. Jadi, lo kagak bakal kesepian sendirian di rumah, ya? Iya juga sih, Mae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mak. Lu ngapain kesini, Din? Udin ada perlu amanya. Perlu apaan? Ngomongnya di rumah aja. Kagak enak di sini. Ya udah, Mae. Gua pamitan dulu ya. Ya. Ya, Mae. Assalamualaikum. Pelan. Limpan maksud lo? Ya kalau Mas Denny suka sama Laras, tinggalin semua mantan Kak Denny. Udah semua gue tinggalin. Kalau udah, kenapa sih Sinta masih neror sama si Laras? Tahu. Ah, bohong. Mas Denny pasti masih kontekan kan sama si Sinta? PHP kan? Gue berani sumpah sama Bledek. Semenjak gue putus udah 6 bulan yang lalu, gue sama sekali udah nggak pernah kontakan sama Sinta. Tapi nggak percaya. Udah. Iya. Pak Sopyan mau sekalian pulang nggak? Biar aku anterin. Wah, belum Mas John. Kopi saya aja belum habis. Ntar kalau kopinya habis, mau pulang, telepon aku aja ya Pak Sopyan. Biar aku anterin. Nggak usah Mas John. Saya mau jalan kaki aja. Sekalian olahraga hitung-hitung, ya kan? Iya. Sekalian olahraga apa sekalian penghematan? Iya. Lu mau ngomong apaan, Din? Udin mau ajaknya jalan-jalan. Jalan-jalan kemana? Ke Ancol atau ke Ragunan, terserahnya maunya kemana. Ogah, nyak kagak doyan jalan-jalan. Dulu nyak sering ke Ancol, ke Ragunan, sama almarhum babe elu. Itu kan udah lama banget, Nyak. Iya, Din. Biar udah lama, Nyak kan masih inget. Mana mungkin Nyak lupa. Lengger seni budaya asri tradisional Banyumasan. Titik cilik lancip jalune seni lengger. Ojek cuy. Lu ngojek di sini? Iya cuy. Sama cewek itu? Iya, awalnya kita di pangkalan lama cuy. Dusir, tega mereka ya cuy ya. Padahal sama-sama cari nafkah. Ngomong-ngomong ngapain nanya-nanya? Asal lu tahu, darah ini ada penguasanya. Setan maksudnya? Ya, hari gini masih percaya gituan. Bukan itu maksud gua. Ya ngomong yang jelas dong cuy. Asal lu tahu, lu mau ngojek sini harus bayar keamanan sama gua. Karena gua penguasanya. Kalau aku sama Mimin gak mau bayar gimana cuy? Mendingan lu pergi cari pangkalan lain. Iya cuy, sabar cuy. Pergi! Kalau kagak suka jalan-jalan, gimana kalau Udin anterin jalan-jalan? Ngapain? Belanja. Jalan sekarang? Entarnya Udin mau ke parkiran dulu sebentar. Ya udah. Udin pergi dulu, entar Udin pulang lagi. Enyak udah siap ya, Nyak? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ji, lihat Bang Ojak nggak Pak Ji? Iya. Sebelum dia datang, dia udah kemari. Cuman udah pergi lagi. Pergi kemana sekarang, Pak Ji? Mana gue tahu. Memangnya ada apa, Mas John? Di pangkalan baru ada premannya, Pak Sopyan. Kita suruh bayar per bulan 100.000. Kalau nggak kita diusir. Ya udahlah. Iya. Min, gimana jadi? Ajak Nalu jalan-jalan. Enyak kagak mau diajak jalan-jalan, Jak. Maunya belanja. Ya udah sono. Lo siap-siap aja bawa duit yang banyak. Iya, Ojak. John. Cuy, gawat cuy, gawat. Lu dengerin gua dulu. Kamu yang harus dengerin aku dulu, cuy. Tapi ini lebih gawat. Yaudah, kamu duluan. Tadi di pangkalan baru gue disamperin sama preman. Yang mukanya serem. Iya. Yang badannya gede tatoan. Iya. Yang namanya Kahar kan? Iya, kok lo tahu sih, John? Tadi aku juga disamperin, cuy. Dia minta duit. Terus gimana? Kita ke pangkalan lama aja, cuy. Minta tolong Tisna Pur Ojak. Tadi sih juga gue mikirnya kayak gitu. Nyontek kamu cuy. Nih, kasih ya Pak.